Dalam keyakinan kita, dalam keimanan kita tentang qada dan qadar. Kita telah menerima dengan keimanan kita bahawa segala sesuatu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala bi qadarin dengan qadarnya. dan ialah yang menetapkan qada apabila qada Allah berlaku maka tidak ada sesuatu apapun yang bisa merubahnya Para ulama mengatakan bahawa Sebagian dari mereka mengatakan selama belum diqadahkan oleh Allah untuk wujud di dalam nyata mereka mengatakan doa bisa merubahnya. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala telah mengqadahkan sesuatu maka terjadilah dia. Tidak ada sesuatu apapun yang bisa merubahnya. Walaupun sebagian memakai istilah qadar yang bisa berubah, qadar yang tidak. Atau qadar yang berubah, qadar tidak. Tapi dengan apa? Doa. Kala qadar telah turun, maka naiklah doa fayaktalijan. Tapi lebih dari itu, Tidak ada ulama mengatakan bahawa kemampuan manusia bisa merubah apa yang telah diputuskan oleh Allah. Tidak ada. Nah kalau kita masukkan nasib sebagai bahagian dari qadar dan qada Allah maka yang bisa merubahnya bukanlah manusia tetapi Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala Manusia tidak punya kemampuan untuk merubah nasib yang telah ditetapkan oleh Allah menjadi bahagian di dalam kehidupannya itu. Nah terus, kalau demikian kenapa ada di dalam Al-Quranul Karim ada ayat Ya, ayat ini sering dibaca dan diterjemahkan seperti pernyataan awal tadi. Allah tidak merubah nasib satu kaum. Tapi benarkah demikian maksud ayat itu? Ayat itu ada dalam surah Al-Ra'adu. Surah Al-Ra'adu. Ayat yang ke-11. Biasanya diambil pertengahannya Inna Allah la yugayiru ma bi qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Ini yang sering diterjemahkan. Sungguhnya Allah tidak merubah nasib suatu kaum sampai kaum itu merubah nasibnya sendiri. Saya melihat terjemahan seperti itu tidak tepat. Itulah yang akhirnya membuat kesimpulan bahawa orang bisa merubah nasib. Padahal yang ada pada manusia adalah ikhtiar. Apa yang telah menjadi nasib jatah kehidupan ini sudah ada dalam ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan, Ajmilu fit Talabi', bersikap baiklah. Berperilaku indahlah di dalam mencari sesuatu. Dalam mencari kehidupan ini. Ambil sikap yang indah. Jangan merusak. Jangan melampaui pantangan. Jangan menerabas larangan-larangan. Kenapa? Fa inna nafsan. Kata Rasul. Sesungguhnya seseorang lantamuta. Tidak akan mati hata yastawfiya sampai dia mendapatkan sempurna apa yang telah dijatahkan untuknya itu ketentuan Allah Jadi kalau diumpamakan rezeki seseorang itu selama hidupnya misalnya 100 juta ini misal sudah ke tangannya 99 juta 900 sembilan ribu. Barat tinggal kira-kira oleh. Sibu pia. Telah taknya di rumah sakit. Cie-cie angoknya lagi. Nah, kalau menurut hadis tadi. Lantamuta. Nafsun. Satu diri tidak akan meninggal. Hatta yastata tastaufiyah. Sampai dia mendapatkan sempurna apa yang telah dijatahkan untuknya alun ke tangannya dan seribu tu lagi, lum ke paygannya tu. Apa yang kita roba? Tapi bukan berarti ikhtiar tidak berguna. Nah kita tidak menjadi orang yang berkeyakinan Jabaria. Oh manusia bagaikan robot tidak. Kita kan tidak tahu jatah itu. Tidak ada tersingkap kepada kita berapa bahagian yang akan kita terima. Nah, karena disembunyikan oleh Allah qada dan qadar itu ditambah dengan diikatnya oleh Allah kehidupan dunia ini dengan sebab dan akibat, maka disitulah letak ikhtiar harus kita lakukan. Kita berpijak kepada ilmu kita bahwa kita yakin bahwa Allah masih menjatahkan kehidupan selama kehidupan ini ada ada jatah yang kita dapat di dalam hidup ini karena itu bangkitlah berusaha wa qul Nah terus bagaimana ayat tersebut Sebenarnya kalau dibaca ayat surah Ar-Ra'd itu tidak terkait sebenarnya dengan nasib-nasib itu Secara utuh ayat itu bunyinya lahum aqibatum min bayni yaday wa min khalfih yahfazunahu min amrillah bagi manusia itu ada malaikat-malaikat yang selalu mengikutinya bergiliran ini perkara penjagaan Allah oh, bukan perkara nasib-nasib sonanya kok Manusia itu ada malaikat yang mengiringinya bergiliran min baini di hadapannya wa min khalfihi di belakangnya apa tugas mereka yahfazunahu yang menjaga orang itu siapa yang memerintahkan min amrillah Allah perintahkan jaga hamba-Ku nah, tentu yang dijaga itu adalah orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu anugerah Allah kepada dia. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Sesungguhnya Allah tidak merubah apa yang telah diperoleh oleh suatu kaum. bukan nasib. Apa yang ada pada mereka berupa nikmat pemberian Allah hatta yughayyiru ma bi anfusihim sampai mereka merubah pula sikap mereka. Artinya apa? Selagi mereka tunduk dan patuh kepada Allah, selagi mereka taat kepada perintah larangan Allah, Allah akan senantiasa menjaganya memberikannya nikmat, mencurahkannya pemberian-pemberian anugerahnya. Namun ingat ketika mereka merubah diri mereka, merubah diri bukan merubah nasib maknanya. Merubah ketaatan mereka menjadi kedurhakaan. Ini kalau awak dapat pemberian dan elok dari Allah. Baca rumah mempertahankannya. Istiqamah di dalam taat itu yang dituntut oleh ayat ini. Kalau kita ingin mempertahankan anugerah Allah kepada kita, bagaimana caranya? Istiqamah di dalam ketaatan. Jaga perintah larangan Allah. Selama kita masih bertahan begitu, maka pemberian Allah akan sesuai dengan ketaatan itu. Itu ini maksud. Inna Allah la yugayiru ma biqawmin apa yang ada pada suatu kaum, apa yang ada bersama kaum, berupa penjagaan dari Allah, karunia dari Allah, tidak akan dirubah oleh Allah. Tetap akan diberikan. Selagi mereka pantas menerimanya. Apa yang membuat kita pantas menerima ni'mat? Taat. Orang durhaka pantas nak menerima ni'mat. Tidak pantas. Karena itu pemberian Allah kepada orang yang durhaka bukan ni'mat. Tetapi istidraj. Nah baru orang itu dikatakan menerima ni'mat kalau dia berada di dalam jalan yang diridai oleh Allah. Nah selagi kamu istiqamah di jalan itu, la yugayir. Allah tidak merubah. Akan dapat terus. Tapi kalau dirubahnya oleh orang itu, oleh kaum itu, ketaatannya dia tinggalkan berubah dia menjadi orang yang durhaka Allah rubah pula pemberian Jadi ini bukan perkara-perkara nasib Allah tidak merubah apa yang ada pada suatu kaum berupa pemberiannya anugerahnya selama kaum itu sampai kaum itu merubah apa yang ada pada diri mereka, sikap mereka, perilaku mereka. Selagi mereka taat, mereka berhak mendapatkan anugerah itu. Nah, tapi kalau mereka berubah, mereka tinggalkan ketaatan, mereka tidak peduli dengan aturan Allah, maka Allah robah pula perlakuannya kepada kaum itu. Nah, ingat, wa idza aradallahu bi qaumin su'an kalau Allah menginginkan menimpakan kepada suatu kaum keburukan, fala maraddalah. Tidak ada kemampuan kekuatan apapun untuk menolaknya. Wa ma lahum min dunihi min wal. Dan tidak ada pelindung mereka selain Allah. Untuk menegaskan maksud itu, sebenarnya ada ayat yang senada dengan itu. Ada dalam surah Al-Anfal ayat 53. Apa kata Allah? "Dan itu kerana Allah tidak mengubah nikmatnya." Dalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin ini semakin jelas siksaan yang demikian itu kenapa didatangkan kepada mereka karena sesungguhnya Allah tidak akan merubah suatu nikmat yang telah dianugerahkannya kepada suatu kaum an'amaha 'ala qaumin Hatta yughayyiru ma bi anfusihim Hingga kaum itu merubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Kalau mereka tadi taat, nikmat tidak akan merubah Allah. Tapi kalau mereka berubah dari hamba yang taat kepada hamba yang durhaka, maka Allah robah pemberiannya. Kamu tidak berhak lagi mendapatnya ini semakin tegas dalam suratul anfal ayat 53 Allah tidak pernah merubah nikmat yang telah dia berikan kepada suatu kaum sampai kaum itu merubah apa yang ada pada diri mereka artinya apa mereka yang membuat diri mereka tidak pantas mendapatkan nikmat itu Jadi kesimpulannya apa? Nikmat itu diberikan oleh Allah sesuai dengan kepantasan hamba menerima. <coughs> apa ukuran pantas itu? Faatnya. Kesalehannya.